Aduh, depan atur. Hah? Sing mau dina menyintine. Dini kok demen atine. Caro cang marut, caro cang kumen. Mau perlu. Ada cara cang cai ngigel drama gong. Sing dadi kéto. Ni buktiné Ratu Ida Dané semeton dini. Ngajegang adat seni lan budaya Baliné. Nah, yén sing iraku yén urip. Oh, kéto. Cai kan tawang. Duang tiban guminé nekang tami. Ini satu keluarga nih. Oh, ngidang ngubang gumi. Kéngkén, Ji. Oh, nu, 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 naon, siap, enet, nih. Ibu demen atiné. Tawang ki ené satu keluarga tuh. Gampang nih. Ada nih tawang ki. Pandemi. Pandemi ada bapané. Méméné mendemi. Sing, anak aja kok, omné masih aja kok tuh. Omné satu keluarga. Tawang ada nih. Omikron. Satu keluarga. Ni warangné aja kok, besik warangné. Ni anak Cina warangné. Sing tawang, Ji. Adané sing tawang. Wah, vaksin adané. Vaksin lén, ni vaksin. Apa karanané Cina nyenyak ke Bang Agung? Anak medagang elektronik. Tawang medagang elektronik Cina itu. Barangné poster. Oh, poster. Ini vaksin. Aduh, menarik dengan Kang Ayah. Tumben mendrama, yang biasanya jangan ada di Kartalo. Oh. Pidan pas udah drama, nak dain ngayah dini. Semeton Ida Dané éling kan tiang. Sing pocol dari Tuan Santi. Apa krana kéto? Ada di dini tipe seraman Nila Yama. Mati. Kadang sedina-dina sewai-wai rabu tunas saja. Jo. Mati kan sempat telek, ya. Aduh, beh, demen ati. Aduh. Tapi kan kéné lho, nang ayo. Ya, diastun luang tiban, ya, kok ngene kan Covid ini. Upakara, upacara ngidang nyetop ni Covid ini. Kéwala masyarakaté sing ngidang, kainé bakal ngajegang seni adat lan budaya. Sepanjang tradisi ada seni adat itu. Mapan nih kamu Hindu Raka di Bali, kedasarnya ni madan adat, seni, lan Nah, benar. Generasi muda hari ini. Jadi astun dari Ratu Ida Dané ini. Maksudnya masih dipunya dari meneruskan apa ini, ada Artinya yang dulu zaman karo kami, adané raga nunas aja dini. Tukang. Ci ngorang ci sing magending. Apa ngorang ci gending ci nang bisa? Gending apa nih? Lagu Bali. Lagu Bali. Lagu sakral. Apa? Sakral, sakral. Sakral listrik no. Sakral. Oh, sakral. Ah, begitu. Nah, jadi apa bisa nih? Sakral. Sakral. Nah. Setut. Oh. Oh, cai tengai kedep pasang anak ningohang. Maro nyumone ci mau magending menawi nyetut. Entuk setut. Man, man, kengken, kengken misi ben ada sambungane. Setut. Ot, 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 ot. Siapa sih miripnya? Oh, engal-engalan. Itu sebenarnya orangnya sedidan main. Tapi ini pakai DP paling jadi. Oh, asal isi, nah, sing kengken. Anu utama ke ngayah, terus lanjutan. Sing pocol ci nunas aja dini pasraman. Bukan jangan gending main-main. Sing milo. Akal. Bisa hati. Artinya. Oh, gitu. Oh, wawanin tadi bisa. Ayo, asik. Sejuk. Ayo, Bang. Ayo, Kang. Oh, inggih. Pangastawan sa-Ida Sang Arjuna. Durung mawastu. Olih Ida Betara Siwa. Nggih. Man, anak sepan tuh nih. Oh, jadi hati-hati soalnya, jangan jangan soalnya. Ben, ben, aku ben, ben, yu, yu. Oh. Jani cang besik nah. Oh, ini cang besik kalau jani yang sakral. Pripantem. Oh, ada sakral. Pripanteman Darma tenang saja. Inggih, patut besar. Besarnya, bau satu. Dengan tolong ke patut, lalu. Nah, nah, gending aku deh. Sakral, jadi aku. Nah, ini kita angkat. Sebar adik. Begitu. Mobil sebar adik, nah. Wong ayam. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Nah, kéné cai sila. Cara gendingan ciné pisan. Donén ci ngaku kén déwék cainé duweg. Waduh. Yadiastun amen-amen ya dua cainé kuadu ingat. Di atas langit masih ada langit. Kanti ngeling cai magending, Lut. Oh, itu artiné. Iraga sing dadi. Yadiastun amen-amen ya duwegé. Di atas langit masih. Cara jaman jani nak liang raos, liang munyi. Ada kuasita nimitanta manemu suka, kuasita nimitanta manemu duka. Oh, ingetang to. Artiné ulian raos, ulian munyi, iraga nepukin santi, nepukin nyama, nepukin musuh. Artiné mengaktualisasikan, artiné iraga nunas saja di pesaman. Jadi, secara tradisional, secara tradisi, secara modern, modern harus dikolaborasikan. Nah, ada pelajaran komputer nih. Komputer, bener jani zaman IT. Pejang sama komputer online. Komputer. Ada komputer. Ada komputer itu. Komputer itu kan gini. Oke. Biasanya kan 10 jari. Ini biasa 10 jari. Biasa 10 jari, itu 10 jari. Oh, jalan kalau belajar dulu. Masih nol aku. Bodoh anak bodoh, anak bodoh, anak bodoh. Itu dia kontrol A. Kontrol A. Begitu. Itu ada di sini kontrol A. Apa kontrol A? Kontrol A, jam, blok, jam, delete. Delete. Nah, nah. Oh, dihapus. Oh. Genep pelajaran jani, pelajaran lain. Daring. Kuota man masih kan? Kuota man. Tadi ada pertanyaan, pertanyaan dari ya. Oh, gitu. Nah, daring ini man, daring. Dulu harus maya. Tidak penting. Penting ada RP. Dot. Mliang pianak laliang, tiang sing nyidang, tiang onten gajian. Dot ngajak kurenan ka sawah, mara tiang buka, isin dompete buka. Bih, ada munyi kletak-kletik, kadenang barang masiring, Pangowang jani, wéh, tiang mapulekan, kopi saga sampingan. Coba kopi saga sajan. Kadang iya anyar masilihan, ada latur musiman. Kena keluar, tiang ide dulu, ada lacur dia ketulung. Yang kopi sagu gelodang. Adi mungkin bangun nih. Hanya nawang iyo banyak masih. Pacang magading. Gelah suba pepayasan kurenané maada. Apa? Wah, yén ngraosang kenal cekalan. Macam-macam. Sosial politik budaya aja. Kenapa kita takon atu? Nyén tukang kendangé tawang? Hah? Sing tawang? Anak rumah seni, pabrik seni. Jadi ini awak. Nah, jani kan kéné. Oh, jani sing dadi kéto. Buat drama tuh. Banget. Drama, bos sing ada kéné drama. Kenapa ngelah kesugihan itu? Nah, sing dadi. Nah, jani pamekas kéné, Lur. Aduh, né dini pamekas di pasraman. Pamekas. Aduh, nyamu ané mula paling, ané paling cenik. Kukuh I Madé. Bagus. Bagus. Sing ada nyaman mati, jangan malah. Jani jalan, iyo, jani ajak matimbang rasa lo. Mirip kéngkén, mirip bakal aduané bakal pitam-tam nanak I Madé.